barumvise ko hari uwavutse bashimishwa n'urwo ruhinja ntibamenya ko ari we Kristo Mesiya watuzaniye ubutabera barumvise ko hari uwavutse bashimishwa n'urwo ruhinja ntibamenya ko ari we Kristo Mesiya watuzaniye barumvise ko hari uwavutse bashimishwa n'urwo ruhinja ntibamenya ko ari we Kristo Mesiya watuzaniye muri izo ndirimbo dutanga amaturo. Murakoze cyane. Wasezerano
iyo wizeye byose birashoboka. Takinanira Imana iyo wizeye byose birashoboka. Haleluya, haleluya. Takinanira Imana iyo wizeye
asifiwe. Hallelujah. Amen. Mana yovuga ijambo rimwe ku buzima bwawe, yovuga ijambo rimwe mu byawe zotunga. Mana asifiwe. Kumbuye Imana, kumbuye wera, kumbuye kwa musozi. Kumbuye Imana wera, kumbuye Imana, kumbuye wera, kumbuye kwa musozi. Kumbuye Imana, kumbuye Imana, kumbuye wera, kumbuye kwa musozi. Kumbuye Imana, kumbuye Imana, kumbuye wera, kumbuye kwa musozi. Kumbuye tuzamura Imana ibiganza Imana ishobora gutanga rero yo gushima Yesu hatatakoma ku buzima bwacu ngo tunezeze. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naraye ntahuye imigisha y'Imana ku buzima bwacu, nsanga nasho ubwanjye tekereza ko habe n'Imana ubwayo yinkoreye idashobora kuyibara ngo irangize. Tumwumvise iyo jambo, natekereje ibyiza Imana yakoze ku buzima bwacu, ndibaza ngo hari n'Imana ubwayo tishobora kubibara ngo ibirangize. Ariko wowe hazagera igihe cyo gushima, hazagera igihe cyo gushima ukabura n'ishimwe na rimwe. Gusa naje kwibuka ko Imana ishoboye byose, Imana izi byose. Ariko natekereje ko ubwinshi bwazo habe n'Imana siza nizera ku isi imenya umubare wa, ariko Imana irabizi. Bwana asifiwe. Abagenzi nuko barabazwa nibaza nuko yaba umwana muto azagerayo. Abagezi nuko barabazwa nibazayo nuko yaba umwana muto azagerayo. Isirayo kuri we, Isirayo kuri n'ukwizera wabambwe ari we Kristo. Tuzamura Imana ibwate Imana icyubahiro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muzozona akaryo ukabona umwanya uzushima Imana, kuko mu gushima Imana Bishop umunsi umwe yageze kutubwira, aratubwira ngo mu gushima ngo nuguhereza Imana ideni yo kongera kandi kugukorera ibyiza muzongere kandi ushime, kuko Imana ikunda amashimwe kuruta ibindi bintu byose. Ngo iyo ushimye ngo ushize Imana mu ideni yo kuzongera kandi kukugirira neza ngo uzagaruke ushime. Bwana asifiwe. Umwanya wo kwiganya ugomba kubaho umwanya muto cyane, ariko umwanya muremure w'ubuzima bwacu ugomba kuba kujya mu mashimwe gusa, kuko mu mashimwe y'abana b'Imana nimwe Imana iba, nimwe Imana icumbitse. Suranga papa, suranga. Samura volume, samura volume. Alo pante kanda la ritasi la brade farikaya. Mandi me la ritanda la ritanda. Elo brade farias. Yuto papa yuto. Abantu badashimye ifura abanyambekera muzungurije imitwe kandi hadariwe mubyeyi w'imitima, hadiwe kandariwe mubyeyi w'imitima. Uw'abantu
Ini terima gusa.
tuje inama ariko tumugira umutima mubi mwicara akanya gato yambabwire umuntu urakara nazo yaje gusenga